Ya. Igual que el experimento pasado, se toma la misma marca que no se ha movido del lugar y voy a tomar el primer helicóptero modificado, el cual tiene dos clips atados a la parte de abajo para aumentar el peso y ver si así aumenta también la duración la resistencia del aire y la duración del vuelo del helicóptero. Entonces procedo a hacer el primer lanzamiento. Tomo nota y prosigo a hacer el siguiente lanzamiento. Desde la misma altura, parando el cronómetro cuando llegue al suelo.